surga, tarima kasih bani pasu-pasumu bennami kuriamu kuria GKPS. Nuan ibagas parmingguan nami, puji pasangap hanami do Ham. Tanda ni malas ni uhur nami, tarima kasih nami. Sonai homa Tuhan, sihol hanami manjalo hatamu. Ase parsahapkon Ham ma hanami ibagas hatamu in Bapa. Ase lambin iarusi hanami aha na patut sidalankonon nami i tongah-tongah ni kehidupan nami. Gabe malas ni uhur. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, jalo hanami ma hatamu in. Amen. Bapa inang hita haganupan, hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Tuhanta banta ibagas sadari on, ai ma humbani kitab Psalmen, atap pe kitab Mazmur, bindu 69, ayat 30, das hubani ayat 37. Mazmur, atap pe kitab Psalmen, bindu 69, ayat 30 das hubani ayat 37. Biar ibasahon hanami bani bahasa Simalungun, sonon ma hata ni Tuhan. Tapi anggo ahu, madoyuk do anjaha marsik do. Haluahon na humbamu ma, alo Naibata na mandingdingi ahu. Pujionku ma goran ni Naibata marhitei doding, anjaha pasangaponku ma Ia marhitei doding puji-pujian. Ai do harosuh ni Jahowa lobih humbani anak ni lombu, lobih humbani lombu jonggi na martanduk anjaha na martambirik. Tonggor ma nasiam ganup na masombuh. Malas ma uhur nasiam, nasiam sipindahi Naibata, sai mulak ma hinsah uhur nasiam. Ai itangihon Jahowa do na masombuh, anjaha seng mapas Ia bani na tarbuang. Sai ipuji langit pakon tanoh ma Ia, sonai age laut pakon sagala na manjulur ibagas. Ai Naibata do sihol paluahkon Sion, anjaha pajongjongonni do sagala huta ni Juda. Marianan ma sidea ijai, anjaha sidea sipadasi. Ginompar ni juak-juak ni maneansi use, anjaha na mangkaholongi goranni mangiankon ai. Amen. Sonai ma dasni. Horas banta haganupan. Salom. Bapa inang hita haganupan hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Sada malas ni uhur do banta marhitei Bibelta, marhitei hata ni Tuhan nuan. Bani situasi-situasi hamarsikon na ialami hita, nuan sihol ipargogohi Tuhan hita marhitei hatani, atap pe pengalaman hidup seorang parpsalmen. Bapa inang hita haganupan, bani situasi-situasi kehidupan na ialami parpsalmen on, buei do homa situasi-situasi na mencekam, buei do homa situasi-situasi na lang pargogohkonsi manaluhon haganupan ai. Memang anggo bani panorang ni parpsalmen, Daud, hamarsikon na ialamini ai ma hamarsikon menghadapi musuh-musuh. Na bani panorang ai, ai ma musuh-musuh na tarida. Musuh-musuh perpolitikan secara kerajaan, musuh-musuh bani hasoman pakon hasoman na lang saide, atap pe mengalami gangguan keberadaan, na sihol menghancurkon parpsalmen bani haganupan kehidupan. Tapi anggo nuan, mungkin, lang pitah mungkin tene. Tapi buei do homa hamarsikon na ialami hita marhitei ketakutan-ketakutan bani musuh-musuh na lang taridah. Ai ma na margoran si Corona. Lang pitah mabiar mangidah na isobut si Corona on. Tapi marhitei situasi ai, lambin martambah-tambah use ketakutan-ketakutan nuan. Ketakutan akan kematian, ketakutan akan kebutuhan pokok, ketakutan akan keberadaan sosial, ketakutan-ketakutan perekonomian. Ai ma mungkin marhitei dolar na ibagas piga-piga ari on naik drastis menjadi 15.000. Sonai homa penurunan-penurunan nilai-nilai saham investasi tongah-tongah ni kehidupanta. Sonai homa pendidikan-pendidikan niombah yang hari ini mengalami masa diliburkan halani si Corona. Bapa inang hita haganupan, bani hamarsikon ai, Daud menganggap secara pribadi lang tarkahuasi. Dia menganggap dirinya tidak mampu. Sonai homa mungkin hita nuan. Kita hanya mampu melihat, mendengar, tanpa mampu berbuat lebih. Bapa inang hita haganupan hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani Minggu sadari on 22 Maret 2020, sampai masuki hita suasana-suasana na mencekam marhitei virus corona. Luar biasa. Das ma hata ni Tuhanta marhitei pengalaman ni parpsalmen. Isobut isonon. Tapi anggo ahu madoyuk do anjaha marsik do, haluahon na humbamu ma, alo Naibata na mandingdingi ahu. Dalam begitu banyaknya situasi-situasi na mencekam na ialami parpsalmen on, dia mau katakan dengan yakin, ada Tuhan na mandingdingi ia. Ada Tuhan na manjagai parpsalmen. Ada Tuhan yang menjadi kekuatan baru bagi parpsalmen on menghadapi situasi-situasi kemelut kehidupan na sedang ialami. Mungkin on pe homa na porlu banta nuan. Hal ini juga menjadi perlu bagi kita hari ini. Saat situasi-situasi yang begitu mencekam hadir di hadapan kita, tanpa kita ketahui kapan, di mana ia akan datang menghampiri kita. Tapi ada satu hal yang pasti, Bapa Inang. Ada Tuhan na totap mandingdingi hita di tongah-tongah ni kehidupan. Ada Tuhan yang hadir memberkati, melindungi, menjagai kita di tengah-tengah kehidupanta. Bahkan parpsalmen manogutkon banta dengan tegas bani ayat 31. Pujionku ma goran ni Naibata marhitei doding, anjaha pasangaponku ma Ia marhitei doding puji-pujion. Mungkin anggo ibaen survei bani piga-piga ari on, mungkin akan terjadi suasana yang berbanding terbalik. Marhitei paruhuronta, pikiranta, sonai homa marhitei sikap hidupta, parsirongta, senyumnya kita. Bani awal tahun 2020, tahun baru, berbanding terbalik pakon aha na ialami hita bani awal bulan Maret bani tahun on. Ibaen hita wajah yang tersenyum versus wajah yang tegang. Paruhuran na marmalas ni uhur, pakon paruhuran na mengalami ketakutan. Berbeda. Anggo hinan, buei do hita tersenyum, marmalas ni uhur, janah gati do hita marselfie, ya, pataridahkon hal-hal na positif, menyemangati hasomanta. Tapi mungkin halani situasi-situasi yang begitu mencekam hari ini, maka wajah yang tadinya tersenyum ini berubah menjadi tegang. Wajah yang tadinya bersukacita ini berubah menjadi kecewa. Dan raga yang bersemangat ini memberikan dorongan-dorongan yang optimis bani hasomanta, memberikan semangat-semangat yang luar biasa bani hasomanta. Mungkin hari ini tidak lagi bisa mendorong orang lain, bahkan tidak lagi bisa mendorong diri sendiri. Mundur dan tidak bisa berbuat apa-apa. Daud juga mengalami hal-hal begitu. Daud juga mengalami hal itu. Tapi dalam situasi-situasi itu akhirnya marhite hata ni Naibata, marhite kuasa ni Naibata, margogoh use ia. Mungkin sejenak senyum itu berubah menjadi tegang, tapi ketegangan itu kembali menjadi sebuah sukacita. Menjadi sebuah sukacita kembali. Memang kita harus waspada, maningon jaga ma ham. Tapi ibagas na jaga ai kita tetap marmalas. Ibagas na waspada ai kita masih tetap bisa memberikan sorongan, dorongan bagi diri kita tentang pengharapan yang baru akan kekuatan Tuhan yang luar biasa. Dan dorongan itu juga kita berikan bagi orang lain. Jangan biarkan saat si corona mondar-mandir ke sana kemari, dia melihat hidup kita dalam ketakutan dan kecil. Tapi saat corona juga tersenyum, kita juga tetap tersenyum. Amin. Kita waspada, tapi kita masih bisa tersenyum. Sanggah jaga pe hita, tetap hita ibagas malas ni uhur. Amin. Daud parpsalmen mangahapkon situasi na pelik tumang, tapi isobutni do ijai. Sintong do Naibata do na mangondisi, na mandingisi i tongah-tongah ni kehidupanni. Bapa inang hita haganupan, marhite sadari on pe, kita tidak beribadah bersama dalam gereja Tuhan di tengah-tengah sebuah gedung yang biasa kita datangi setiap hari Minggunya dan beribadah. Tapi kita berada dalam kelompok-kelompok yang lebih kecil, i tongah-tongah ni keluargata, i tongah-tongah ni rumahta, pribadi lepas pribadi. Itu menjadi sebuah bukti yang mau kita katakan kepada dunia ini. Itu sebuah bukti yang mau kita katakan kepada kewaspadaan-kewaspadaan yang sedang kita alami hari ini. Mungkin langkah kaki kita bisa dia batasi. Mungkin kebersamaan kita bisa dia batasi. Tapi ketetapan hati kita dengan Tuhan sebagai sebuah persekutuan yang tidak dapat dilepas, itu tidak bisa dibatasi oleh sesuatu apapun di tongah-tongah ni dunia. Amin. Ungkapan syukur kita kepada Tuhan atas segala berkat penyertaan pertolongan Tuhan yang sedemikian hebatnya. I tongah-tongah ni kehidupanta on nuan songon parpsalmen, sobutni banta, sobutonta do homa nuan banta bani dirinta, pribadi lepas pribadi, sonai sobutonta do homa kepada dunia ini hari ini. Tidak ada satu hal apapun yang bisa memisahkan Tidak ada sesuatu apapun yang bisa membuat kita semakin renggang hubungan kita dengan Tuhan. Tidak ada yang bisa melepaskan ikatan-ikatan emosional yang terbangun di antara kita sebagai orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Tidak ada. Apapun itu. Mungkin kita tidak dapat melangkah ke gereja, tapi hati kita melangkah kepada Tuhan. Mungkin kita tidak bersama-sama berdiri memuji Tuhan, berdoa bersama-sama di hadapan Tuhan, tapi doa kita dari pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga hari ini menjadi sebuah kuasa yang besar untuk dipertontonkan bagi dunia ini akan kekuatan kita yang hebat yang bersumber dari Tuhan. Amin. Bapa Inang, isobut bani Bibelta, pujionku ma goran ni Naibata marhitei doding, anjaha pasangaponku ma Ia marhitei doding puji-pujian. Bahkan isobut ijon, ai do harosuh ni Jahowa lobih humbani anak ni lombu na martanduk, anak ni lombu jonggi na martambil. Maka hari ini kita mau katakan kepada Tuhan, tidak hanya apa yang kita miliki yang mau kita bawa kepada Tuhan. Lang pitah pasu-pasu na iondoskon Naibata na sihol ipatuduhkon hita hubani Naibata, tapi hajongjonganta nuan pe pataridahkon hita do hubani Naibata. Halani ai Bapa Inang, malas ma uhurta ibagas kehidupanta nuan. Halani ai Bapa Inang hita haganupan, bani panorang on, sihol sobutonta do homa i tongah-tongah ni kehidupanta. Songon isobut bani Bibelta on, sai ipuji langit pakon tanoh ma Ia, sonai age laut pakon sagala na marjulur ibagas. Ai Naibata do sihol paluahkon Sion, anjaha pajongjongonni do sagala huta ni Juda. Marianan ma sidea ijai anjaha sidea simadasi. Bapa Inang hita haganupan, Bibelta on pe sihol manogutkon nuan hubanta, lang pitah hita na sihol paluahkon dirinta i tongah-tongah ni kehidupanta on, lang pitah hita na sihol pajongjongon dirinta bani haganupan hagoluhanta on. Tapi Naibata ai sandiri roh nuan. Songon bani parpasalmen in, songon bani halak Israel in. Bahasa bani haganupan kehidupanni, bani haganupan hamarsikon na ialami ni halak Israel, Naibata ai sandiri do pajongjongkon. Naibata ai sandiri do na mangurupi sidea berkarya i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Hita pe nuan sebagai halak Kristen, sebagai pengikut-pengikut ni Naibata, na domma iampeihon Naibata kuasa, pasonin jenges. Salinari songon topik mingguanta, malas ni uhur ibagas Tuhan. Age hape hamarsikon nuan na ialami hita. Tapi biarlah wajah yang ketat, wajah na tegang makanai nuan berubah menjadi wajah yang marmalas ni uhur. Tertawa be hita bagas hajongjonganta. Riap tertawa hita pakon hasoman, riap marmalas ni uhur hita, mambere support sesama hita. Bapa pakon inang, bapa pakon niombah, inang pakon niombah, na marabang adek, pakon panonggolan, atau ise pe tuturta nuan na dong i sekitarta, kanan kirinta, i lobeita, bani kebaktian minggunta na parlobei i rumahta masing-masing. Tuhan hadir bagi kita. Tuhan hadir bagi saya. Tuhan hadir bagi keluarga nasiam. Tuhan hadir bagi haganupan hinaholongan ni uhur. Amin. Martonggo ma hita. Bapa na i surga, tarima kasih bere Ham panorang na dear bennami, gabe jalo hanami hata-Mu, ase hata-Mu in ma Tuhan na gabe bohal nami. Bahasa songon parpasalmen in bani na doyuk, marmarsik ia, porsaya do ia pasal kuasa-Mu na mangurupisi. Ham do Tuhan na mambimbingisi i tongah-tongah ni kehidupan. Nuan pe Tuhan, yakin dan porsaya do hanami, Ham do Tuhan na mambimbingi hanami i tongah-tongah ni kehidupan nami. Ondos ma hu Bamu Tuhan situasi-situasi kehidupan na sedang ialami hanami Tuhan. Marhitei piga-piga hal na terjadi, alani kasih hubamu Tuhan hanami. Terima kasih Tuhan, ibere Ham jo panorang nami, bani parmingguan nami, age pe rumah nami sada-sada. Tapi marhitei pangurupion laho Bamu, boi tetap